Biyag ti tao. Nasaya at tadakan, Maximo. Awan bagas tayo. Kasangsangpit pa lang ti tao. Problema da ako sa di paspasabat mo. Napanuga ka naggapoy ti trabaho, Linda. Kun may sa, kabailam mo tagdiskitar iti bagas ha. Apay, inutil kaya. Tapno saan ka makadiskitar? Maximo. Tumulong ka mo da. Di mo iya sa aming kanyak. Makitinulong ka, tagasawa ta. Dakkelan dyan akta. Sumapol ka mo ngamin iti panggadam ha. Tanay, marigrigatan ako ng trabaho. Ado yan, ti bagas, anak kaw. Kinadain na yun ko dita a sardinas, kin itlog, asidain yaw. Basit laang tatang. Tagumatang aktumat laang numangtin ni Maximo iti kwartana. Tani, ang mga naawan ilako yun dito istoryon. Ada, agpurtisak tumanin numaibaw sa anak kaw. Pasensya kayon tatang. Imbes sa siyak nga anak yu timang tulong kada kayo. Saan ta siyak matitultulungan yu? Ay na, di mo panunutin day ta, Linda. Ta sana may sa ti aldaw. Angam, di kay madanagan tatang. Tano bumaknangak to. Di kay to pulos baybayan. Ala, iawid mo nga ruden day ta. Tapno makaluto kan. Ta mga noong tan na ka manang di asawa. Ayan ni Ron, Linda. Nakaturugan. Ringam, imalaldawan na maturong. Apay aya, anya ti paaramid mo ta syaklaangan ti mga ramid. Bauneg ang mapanumutang iti anak. Iya istor ni lolo na. Uno, dawatan na kayo din. Total, lolo na. Adon ti utang tayo kan ni tatang lakay. Anya kumayda? Apay, papayadan na pala dagiti utang tayo ti istor na. Kat anak na kamay. Mabangkrap mo ti isturo na ano di tayo bayadan. Adula amin. Ala, ringam ni Ron. Tama pan mangala iti arak. Kurang tininom ko. Isungawan mabatbati asweldum. Tay dadiretsum iti arak. Agtal na ka, Linda. Tama nga matapis ka. Yala na din, iti arak. Papanam, Linda. Nagsapa ka na rumwar. Inak agaplay kas babaunan iti balay ti sigud a maestra iti high school. Agkasapulan da kano iti babaunan lakay. Manumot la sweldo mi jay ngay. Agabrod ka lang ngay. Ha? Awan busbusen tayo a kwarta. Ado ti ma-applyan dita, fly now, pay later. Dadya ti applyan. Tapno, basit ti gastusan. Ha? Dakdakal ti sweldo niya, bro. Suruman ti agarapaap si Kalinda. Isu nga awan aasinsuam. Tawan pa arapaap mo iti biyagmay. Adu dagiti arapaap ko, Maximo. Iso na lang ang takas na jak kabailan ti mayadayo kada kayo iti anak ta. Dakalan ni Ron. Mabalin na panawan da yayawin. Adak mo mga sikasukin ko na. Kat kasanungay no agtrabaho ka. Asino nga iti kadwana dito balay. Sana problema tayo ta. Adda ni tatang mo. Adda dagiti kakabsat ko. Ado ti mabalin ko pangibatyan ken ko na. Ala, asikaswam ti panag-abroad mo, Linda. Agaplay kan. Bareng mapagasatan ka. Tapno pumintas mamit ti biyag tayo. Tapno makatulong kamit kanyak. Kahit pangalaam nga ron nga iti gastosem nga agabrawd, anak kaw. Tay fly now pay later ti aplayak tatang. Kat uray man kasta ti aplayam, adalat ta gastosem, Linda. Umutang akton tatang. Kahit di asawam, apay awan maitid na aya. Awan mabatbata kwartana. Tapagin inom na iti arak. Ay, unay matinday di nga asawam. Kunamlan asino akasingputan ni dagar aram ken ka. Ngamitamatan, rimwaran ti punong nga ugali na. Diyak kayat pumanaw ka nanang Eron. Agtal na ka man, Eron. Di mo kayat tamadaan kanto iti kwarta. Pauitan na kanto ni nanang mo iti kwartam. Gumatang kanto iti cellphone kan bisiklitam. Mabayag mo't iti papanan na. Mabit lang. Nanang. Maximo, kasla jak kabailan na panawan tanak ta. Ay, agtal na ka. Naipagnam lang nga ro din, nagiti papilis mo.
Kastalay ti damaw. Nga mayroam kang tumutlaang. Maksimo. Uston man, Linda. Kasano adi agsangit anak mo? Kit si kamo ti makadado ng agsangsangit. Imbis a pati karam ti pakinakam na. Diyak lang amin malapdan taglaningit. Nasakit ti barukong ko abang ibatit, anak ta. Imbagtada kayon, tatang. Hmm. Mabutbutengak dito'y balay. Anya ko matipagbut nga maya, Aaron. Awan ti alalya. Di kag takro-takro. Tapno, di da ibaga, bakla ka. Mabisina kun, tatang. Anya? Ay, abay, di ka nagluto iti kanam. Awan mo't mailuto. Ala, ingagluto iti tanam. Agatas ka pa lang. Awan gatas, tatang. Anya? Sige. Uray kapilatan. Agkapi ka. No, up, tibisan mo. Ay, agyamanak. Makaina na akon. Nalpas kami na ng rabi ikadagiti amok. Kan nakainawak matan. Nakadalusa kon diti kusina. Iso asumra ka kon iti silid ko. Sa paag ti maturog. Tamasapak manan nga agriing inton bigat. Kailiw kung dagiti agamak. Kumusta da nga tamagtan? Leta! Leta! Ha? Ay, ayaban nak ti amok. Apay nga ta. Yes, ma'am! Yoko, open the gate. My visitors are coming. Ha? Rabrabi eh. At da bisita na. Make it fast. They are waiting. Yes, ma'am. I will go now. Ay, naimbaglakit din. Tapada ka saan analaing aging list ti amok. Agkinkin na awatan kami latan. Tagpada kami mo't at trying hard nga aging list. Ay, kunakla no makainan na akon. Gamsaan pa'y magkayam. Ilutuan kan idasarak iti kanan dagiti amok. Kan dagiti bisita na. Makaturturog ka talagan. Ngam ano sakon. Tanutob nga rat ti amok. Amangan no papanawan nak. Hello, Linda. Nasaya tayo mawag ka. Tanay, awanan kami. Nagsweldo ka mo't siguron. Bayadak pa iti utang ko iti agency, lakay. Kaano nga rin nagipawait ka nga eh? Upat, wanuli maabulan pa'y siguro, lakay. Nagbayag mo tayo. Aganos tayo pa'y laang, Maksimo. Anya nga rin nga eh. Uwin umuta nga dito eh. Talagang awan gastusin main. Ay, itjam pa'y lang amin ti arak, alakay. Tapno dagastusan nyo ka ni Aaron. Woy, insardeng kaun. Duwang aldawan ang jak nagshot. Basit na talaga ti sweldo. Iso nga kurang. Iso nga umuta nga, woy. Bayadam tao, nagsweldo ka. Sige, Maksimo. Basta di mo baybayan ta anak ta, I-guide mo iti panagadal na. Woy, di ka madanagan. Nalaing niya anak ta. Uray saan nga i-guide da jay. Ta nasaririt. Imalakanyak analaing. Oh, ato iti kwartam, Aaron. Ha? Nagsweldo kayon, tatang? Saan pa inutang ko tayo ta. Bayadan to ni nanang mo. Ay? Sana nga gawin din ton rabi ha. Tada pa panak. Inkanto pala makiturog iti balay dantem. Diyak kayat ijay, tatang. Jay ayan niluluti kayat ko. Ay, saan? Ang mga brinwasin na ka na dya, lulong. Tilay, bagbaganan tumanangking ka. Basta iti balay ti kabsat ko, ti papanam. Nayunak na kwartam. Adtoy, gatangam amin na kayat mo, Aaron. Nasaya atay mawag ka, Linda. Adanas ka na maamuam. Ha? Anya day tatatang? Ngamsakbay na. Ipaw-pawit mo ka di amin na sweldo mo iti asawam. Uwan tatang. Tagdabay bayatan na nga utang mi. Nakasaritak di anak mo. Namuha ka masansan ti saan na panagawid ti asawam iti balayaw. Anya?
Iso akanayon na nga ibaon ni Eraw ni balay ti kabsat na. Di na kanukayat nga umay dito'y balay. Anya? Iso akita basay ti pawpawid mo akwarta anak ko. Ta mga no masaysayang laeng. Ang mga no pagbisbisyo laeng ni Maximo. Pudno ka di day taanay danon kanyak, Maximo? Wen, yung trabaho ti makagapaw. No apay adyak kagawawid ti balay no tagtuma. No kastamot lagayam adi mo maasikaso ti anak ta, ipabantay mo kan ni tatang. Ada ti kapsat ko pangibat-batyak kan ko na. Di ka di madanagan. Maximo? Apay asino ti agipulpulong king kaya? Itatang mo. Kwa, Ang muklat na ni tatang mo. Tasigo na pulungiro tayo dyan ama. Ilaklakay ng tikin na pulungiro na. ala, basta di mo baybayan ta anak ta. Day tati ipakpakaasikan ka. Kasaritak ko ma. Kwa. Sa anak pa yan nakasangpit yung balay. Madamdaman to. Ha? Ayan mo nga min. Ay, kwa. Nag-over tayo, Mak. Anya? Mabalin ka di asaan at tila pulpulong yung kinilinda, tatang? Apay, no saan nagapo kanyak, nakabrod aya di anak mo. Ha? Limak lakayan kayo, pulungiraw. Apay, amuyo tirason, no apay ajak kagaw awit di balay no daduma. Naibagak laeng may kinilinda ti kasjay. Tanya, anya ti plano yaw? Tapno padaksendak? Kitda kayo ti pangipawitan na iti sweldo na? Kasta ka day? Nay, saan nakasta, Maximo? Nagdakis mo ti pangipagpagarupam kanya ko, barok. Amuklatan ti plano yung tatang. Kayat da kapadaksing. Tapno saan na ko napawitan di asawak. Kitda kayon ti agawat iti dolyar. Ay sos, nagbidot ka iti kasta nga atap mo, Maximo. Saan na pudno day ta? Hello? Hello, Maximo. Nabartak ka manan. Ay, gagangay iti lalaki akas kanya ka. Agsyat no maminsan. Anya maminsan. Masansan tupay ka nun. Saan ba ta? Si Kamay. Agad kumusta ti anak ta? Kumusta ti panagadal na? Nasayat siguro Diyak mo bambantayan ni Jeskulanda. Agad i-monitor mo Ay nadan na kam di anak mo. Saanin nga ubing abasay. Agpawid kanto kayo day, di pag-tuition na. Tanay, agbayad man sige. Ano sakdag trabaho dito abroad? Tapno makaadal ta anak ta. Uray, maudi pa ito balay. Basta makaadal, ti anak ta. Hawen, ano sakpa iti mano atawan? Basta makaturpos ni Aaron. Una, kung dawayam kayo dito, trabaho dito. Kapigpigisambay. Uray agawid kan daw, no, nakapsot kan. Abang kabalampay, di ta ka pa lang, Linda. Wen! Aaron, rumarak. Hoy, Aaron, mangmangagnak. Wun, mapan kayo kadilatan. Maautak no talyawan kayo. Anya kayo mutten. Ang mga no diyak agawid no rabi. Isaram to amin at tawakin rin daw. Ang mga no malipatan manay. Saan? Ala, mapan kayo kit din. Disturbo kayo mat nga. Sige nga Rod. Hello, Aaron. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat-mat nanang. Apaya nga mawag kayo. Siyempre, kaya't kala kumustaan anak ko. Busy ak namin nanang. Mabalin ka di. Baliwan yun to ti umawag. Anyat ko may anak ko. Busy ak nga makiyayayam nanang. Ayayam iti? Madama ka diti pa nagbasketball yo, anak? Sana basketball nanang. Busy ak iti online game. Anya? Kita amangan numaadik ka mo titi kakasta anak ko. Saan? Sige nanang, bye. Sige, bye anak ko. I miss you anak. Ay, inidap na. No awagak ti asawak, busy. No awagak mo ti anak ko,
Busy. Ay, agpadadan ama kumikom. Sana bale. Tinapatag. Maitad ko dagiti kasapulan da. Lita! Wala niyo! Lita! Ti amok. Anyaman nga tati paaramid nan. Panaturugan. Ngam ayaban nakpailaan. Yokok pod. Many visitors welcome here by our pie. Agbisita manen nga oray dis orasan ti rabi. Basta, Lita. Yokok pod, I said. Yes, ma'am. Yes. Tatang, kasapulak ti kwarta. Pangusaram man ni ti kwartaya. Dawat kala dawat. Awan kwarta kon. Nagdangarod nga tang kajeskwilaan. Awan kwarta. Awagam di inam no kayat mo. O sige anak, pawitan kay ti kwartam. Basta gadal ka na imbagwan. Nanang, promise. Masapol ngamin gumatang ti barbaro nga laptop ko. Tatno daw sarak yu jay school. Sige nga ron anak ko. Ay na, third year college kan. Makatawan laangan. Agturpos ka ni ti kolehiyo. Ha? Promise anak ko. Ikarigatag to tagawid, naggraduar ka. Kuha nanang. Mabayag pa'y data. Basta pawitan da kun. Asap. O sige, anak ko. Why your eyes are black, Lita? Anyaman nga tati bagbaga ti amo kon. Dinto mat agsusurot ti English na apadak. Lita, I'm talking to you. Why your eyes are black? Amo kon ti kayat nasawan. Nadlaw na tinangisit nga aglawlaw iti mata. I did not sleep well, ma'am. But why? Nagloko na ito yan nga amok. Damagan na pailaang mat katisumat ti makagapo. Because you always begging me to work, ma'am. Even though it's late in the evening. Don't blame me. Don't blame me. I always give you time to sleep. You wait, I will give you vitamins so that you will become healthy and strong. Because if no Linda, no food to eat. If no Linda, no begging. Wait for me. Madanagan mat lang arod no agsakitak. Tawan ka no ti baunan na. Ay, agpay sumat. Baon. Uray dis orasan ti rabi. Tila ipapaaramid na kanyak. Hangam, saklatan. Uray ta nasingpet mat basit. Uray baon kanyak. Tadinak mat unay ungungtan. Nagasgas at akpay kit di angam dagiti daduma. Takab-kabilan dagiti amo da ida. Iso nga sakon. Ay, manumutan at hawan ang nagnaudak ditoy. Saklatan, para itinapinta sa masakbayan ti anak ko. Sak amin arigat. Ni Maximo ti umawag. Ay, kwartaman siguro ti ibagaday to yan. Hello, Lakay. Hello, Linda. Sana nasayata damak. Di ka kumamakmaklaat iti bagak. Bakit? Anya day ta, Maximo. Ni tatang. Naatake. Natayan. Anya, Diyos ko. Natayan ni tatang. Uray di ka nagawin. Tanda kami mo dito yung mga sikaso iti bangkay na. Padasag tagpakaday ti amok, Maximo. Sana ang mga may tabon may mutlakan o atagos. Anya, apay, saan ka na itaray di ospital? Asino kung matimang itaray ngay. Awan mo't kadwana iti balay na. Amumi nga raw. Sige, tanay. Magparti kami pa
Mangipawit kanton iti kwarta. Tapno daramatin mi ngagpalamay. Tigastusan ko mga gawe. Ipawit mo lang ay. Tanay, adaw ti paggastusan. Sige nga, Rod. Maximo. Pakawanandak ko matatang. No saan kayo ang makita, iti maudi na gundaway. Ipatpatag kayo unay. Apa una yan, tanatay kang awa na kitidanam, tatang. Linda! Are you done cooking? Not yet, madam. Stop crying. Accept what happened to your father. I want to see my father in the last time, madam. Okay. You go home if you want. But you come back, okay? Yes, madam. I promise. Okay. I will give you money, but you come back, okay? Yes, madam. Yes. Agawid ka. Wen, Maximo. Pinalubusan nakti amo. Kaninig ka nakiti pagpletik nga agawid. Ay sos, saan Linda? Di ka nagawid. Iponpon me inton bigatan ni tatang. Di mo matlang maabutan ng tibangkay na. Yuray yung kanya ko na, Maximo. Saan nga rudan? Apay di ka makawawa taya. Ipawit mo lang ang ti kwarta pag playtime. Tay sope agastusin may. Linda, why you return that money to me? I will not going home already, madam. I will return this money to you. Oh, no. If you will not go home, you keep that money. That is yours, okay? Thank you, madam. Thank you. Come on, you keep that money. And then you cook many food again, okay? My friends are coming again by and by. Yes, madam. Okay. You work now, Lita. What? Ay, marigat anak manon ngagtrabaho no madamdaman. Nagadumanon at tao ti asikaswak. No patintumat dagiti bisita ni madam kat nalaing dang agibaon. Kaslada mo't sigsiguro na mangibabaon kanyak ditoy. Kat saan mo't ngay suda ti amok. Ang ano sakon. Basit la pa naghanusen. Nairuamak matkid din. Manon atawin ko dito balay ti amok. Kat naanusak mat. Iso anay unak pa iti panaganos ko. Sana bale, tanasingpot mutlat ti amok. Nga uray baon abaon. Nga uray dis orasan ti rabi. Sige lang, kakadwa. Agorder kayo pa, iti inuman tayo. Shot kayo day, kakadwa. Eron, umay ka man. Ikatam ti sapatos ko. Awan sirbi maselpon. Ha! Hoy! Eron! Apa nga imperak mo ti cellphone mo? Ha? Awan sirbi data selpon. Gumata ka kiti baro. Ikandak kiti igatang ko. Anya! Gastos mo ti amam. Gat uray matda kayo. Arakla ti amuyo. Anya! Di naksumba-sumbatan iti kasda. Natangsit kan. Gaputa di makal kan. Kunamutlan asino ka namang sungsungbat kanyak. Abay! Adan pagkarkarit mo! Ha? Kabala mo napakanan ti bagem! Damat ni nanang. Di nakbaybayan. Hoy! Papalam nga ruding ay! Iron! Bastos na itangana ka! Kaawawag ko lang ang kwarta manan ti ibagbagam, anak ko. Kasapulak ti kwarta, nanang. O sige, agpawitak no may alawas. Nagbayagan ngay. Itan ah. Basta urayam, anak ko. Aywan, advance happy graduation, anak. Ha? Anya ti kayat mo regalo, anak ko.
Cellphone, nanang. Jay baro a model. Oh, sige. Ibagam na niya ang model day tatagatangag. Para kan ka. Regalo iti panaggraduar mon. You will going home now, Linda. No, Linda. No cook. No, Linda. No food. Madam. We will miss you, Linda. Lading itak, madam. Naglapasan ti kontratak. Kat kayat kumatan nga ipamaysa ti atensyon ko iti pamilyak. Itatagturpusan iti kolehiyo ti anak ko. Kailiw kayong tumat, madam. What did you say, Linda? I said, I will miss you too, madam. Saan nga amo dagiti agamak ti panagawid kon? Sigurado ang masorpresa da. Agtuktok akon. Ne, awan mo ti mangilo ka ti tiri daw. Agtuktok aklata. Ha? Eron, anak ko, kumusta kan? Ni, nagawit ka matanan, nanang. Enta naglapasan ti kontrata, kanak. Saan ako na nag-renew, takayat kayo na makaden na iti amam. Ay na, nagdakkel ka, anak ko. Baro ka na talaga. Ay, Oh, apay akaslasan ka naragsa ka nakakita kanya kanak ko. Ayan ka diti amam. saan ang nagawid, nanang? Kanahan nga awan dito'y balay. Mapan agbarbartak kan agbababae. Aniya? Ngam apay ang nagawid kayon. Di awanan allowance ko iti binulan. Ha? Ay, sige ta maturog akpay. Napuyatak ang nag-iayam iti cellphone. Maturog akpay, nanang. Apay akas jay ti anak ko. Kaslawan mo ti iliwan na kanyak. Anyan. Kunak numaragsakan na nakakita kanyak nga inana. Nga mapay akaslawang matpatag ko kankwanan. Apa yan nagawid ka, di mo impakpakam mo? Nagdesisyon ka, siksi ka. Unay matante kasta. Di nakla makawatan matan Maksimo. Kaya't kayo nga ron matasorpresahan iti anak ta. Sorpresa, sorpresa. Agraraman ka ba? Apay baknang taya. Takundi sorpresa ka. Awanin na. Agrigat tayo manay. Tanagawid ka mo tayo. Unay matante kasta pa nagsasaom. Di mo laam mo no kasano ti iliw ko kada kayo iti anak ta. Inibibturak ti banog. Puyat kan iliw ko iti abroad iti mano atawan. Sa itatanagawid akon. Kasla sa anak mo ta na welcome kada kayo. Pati ti anak ta, si Mabalin. Kasla karo balangan ti pangibilbilangan na kanyak. Tawang pa iiliwan na kanyak nga inana. Ay, diyak amukin ka. Kabawilampay mo tagtrabaho. Ngam apay, di ka nagrinyo. Ibagang mantagpay so kanyak, Maksimo. Isuka di mo kayat ti panagawid ko. Tapno nawaya kalata mga rami di ti kay kayat mo. Nawaya kalata nga agbababae. Kasta ka di? Ha? Hoy, Linda ah. Awan ibitin siyam. Tapno ibagam ti kasta. Di kan makapaglibak. Tasaan ladya anak ta tinang ibaga kanyak. Pati dagiti karo ba? Namuak amin nga raramidam. Oh, patpat yung mo dagita tattao. Tila pakibibiyangan dagita tattao. Iswa nagabrodak. Tapno maipaigi ko amin nakasapulan nyo. Tapno maipayan kayo itinanam aya pa nagbiag. Ngaman nga tinaramid mo. Linustay mo nagitimpaw-pawit ko a kwarta. Agtal na ka man, Linda. Abay, iboy-boy mo dagita impaw-pawit mo akwarta kanyak. Iboy-boy mo. Sa anak pa yung makagraduate, nanang. Anya, Eron, di nakman matrabakan iti kasta anak ko.
Iso nga ro da nagahawid hakta ni namnamak ti panaggraduar mon. Ay, nabayagan ang nagsardangak. Aniya. Diyak may concentrate. May met ti ag games iti cellphone. Nalakla ka. Nagrigat ti ag eskwela. No kasta. Apay nga'y anak ko. Inted ko amin nga ramatam nga giskwela. Masadutak nga rod. Kun, basit mat lang ititad ni tatang nga kwartak. So nga na po kawan ti ganas ko nga giskwela. Bitin ti allowance ko. Aniya? Apay ngaya kasta anak ko. Ninamnamak ka makaturpos ka. Unay kamatan. Kun, wan gayam nanang. Aday bagak kada kayo. Kat, di kayo kumagong ungat ta. No, agungat kayo, pumanawak. Anya dayta, anak ko. Masigugan ti GF ko. Kat dandanin naganak. Anya? Adan nobyam, anak ko. Wan nanang, 16 na laang. Anya? Di kayo nagungat, nanang. Ulilan ti GF ko. Iso nga ay bakton dito'y balay. Anak ko. Di ato ti merindia, manang lindia. Ay, saanan, Mirna? Awan matlat ka, anas ko amangan. Ay, unay matanti kasta nga lang amon, manang lindia. Kaslamat nga buak-buak layamon ti entero nga lubong. Ay, panagriknak na rot kat kasla nagtupak ti langit kanyak. Mirna, gapo ka dagiti pagdaldala na kita. Ay, mawatan ka matkit di manang lindia. Ha? Kaya't ka nga kontakan idi abroad ng awan matipang kontakakan ka. Tama buhay nakmat nga mangala iti numerom kanila kay mo. Kan saan nakmat nga men nga agpace Facebook. Apay nga takas to iti mapaspasama kiti pamilyak. Mirna, nasingputak mo ti kunak. Sa anak mo't nga gararamid iti dakas. Ngam apay apasig aladingit ti mapaspasarak. Ay, maawatak ti rin na manang lindia. Amok ti pagdaldala nam tatang. Di ka mapukawan itinam na magayam. Agkararag kalata. Tapatsak nga adalata ni Apo Diyos. Saan na ka nga buhay-buhayan? Mabit lang, Mirna. Umawawag ka anak ko. Hello, Aaron. Nanang, ayan yo. Adak diti balay ti karo ba, anak ko? Apay ka di. Andak dito ospital, nanang. Intaray ko ti GF ko dito'y. Natayan tinubiyak. Anya? Natayan ti GF ko, nanang. Pinanawan na kamin iti anak ko. Ala, anak ko. Di ka nagladingit. Aklunan tayon tinapasamak. Angam, di ka matanagan, wan. Adaak dito'y. Da kami iti amam. Sanda kayo abaybayan iti apo kumi. Isunan, apok. Adto yan ti dedem. Agdede kanwan. Nakamangmangit mo dahil ang ubingay. Makarangrang, Linda! Ay, mabisin. Kaririing na ngamin. Ayan nga min ni Aaron na ya. Itid mo kinkuha na. Ta iso ti mga wawer. Agputot-putot. Kalpasan na. Di na awerain. Adda iti silid na. Di na kayat ti rumwar iti silid na. Kanayon ngagsangit. Di na pa'y kayatan ti mangan. Ay, anyamot ti kastoy ay. Kahit pangalaam nga iti ipagatas mo iti anak na. Masapol nga agtrabaho ni Aaron Tapno da paggatas ta puto na. Hoy, Aaron. Bumangon ka dita. Aaron! Awan ganas ko nagbibiyag. Bumangon ka, kunak. Awan aramida mo dito'y balay.
Day talagol uldag tararamidam. Addan putot mo! Isungag salukag ka! Bumangon ka ditan! Tayin kag sapol iti trabaho! Tapno da paggatas ti putot mo! Maximo, di mo pilitan ti anak tangag trabaho. Tamadama pala ti panagladingit na. Gapoy ti ipupusayan tinubya na. Mawatang kumamo ti sitwasyon na. Iso na sukir ta anak mo kay! Tapan panuynuyam, Linda! Agtrabahon to inton makailiw-liwagan. Aha! Sinalbag kayo kiday! Rumwarak man langay! Why? Kat papanamanan ngay. Nak-i-relax ti panunod ka! Eron, anak. Bumangon kan wan, tamangan kan. Awan karga ti tiyan mo. Awan ganas ko amangan. Nanang, Apay, di mo patpat ganti anak mo. patpat kak nanang. No kasta nga rod, mangan ka. Kita mo, kumutkutong kan. Ag tinulong tamang padakkali ti anak mo. Wan, Nanang, patpatgan kayo iti apo ko, Eron. Iso adi mo baybayan ti bagim. Diyak kayat kagsakit ka, anak ko. Rumwar ka kadita, Maximo. Saan? Apay aya? Aw-awir mampay nga rod ti apo ko, tatay nakagang katitiila ko kanatang. Ay, jak ammo ti agaw awir iti ubeng. Jak to pa inaw awir ni Aaron iti basay. Itantulaki iday. Nasingput mo ti apo ko ta. Ringam niya anak mo, taiso ti mga awir. Madmadi nga rod ti bagbagi na. Kasanaw, tadi mo't ngamin mga ni Diyos tao. Di na mo't tulungan ti bagina. Ikuyog monton tapo kom. Kabailam day ta. Anatang yo dita, presko anatang. Natang yo. Ay na, nakaturog ang ti apo ko nga inumbak. Ay, kaasimat ni baby. Ay, sapay la ko mata maipaibos ko nagiti lakok. Tapno makaawid kami matan. Kaasimat ti apo ko. May ramramanan nga agkakainaran iti init. At napayong napudot mutlat ta. Ay, ituloy ko tagla ko. Ay na, nabisinan ti apo ko. Natuyan wan, agdidikan apok. Ay na, o sige, agdidi ka pa'y nga rod ditin dayon mo wan. Tay nakagluton. Nanang, adda kayo ka din. Ane, nakariingan ta anak ko. Apay ka di, anak. Malaminak. Ulas andak man. Anya, mabit. Nabara ka mat anak ko. Ay, Diyos ko, agbara ka matan. Mabit lang ha, mga laki ti tumaram. Kan, labaran ka anak ko. Anyat inloto mamasida, Linda. Diyak pa'y nakaluto, ta inasikasok dagiti agama. Aggurigur nga minta anak ta. Kay, anyat kukuam ngay. Agluto ka na. Tanabannoga ka naggapoy ti trabaho. Sige, mabitla nga rod. Angam sardinas ti lutuag ta isumatlat imanayan ti kwartak. Anyamot day ta. Inaldaw nga aglako kay tinateng. Sardinas lat magatgatang mo asiday. Ay, gimatangak ngamin iti gatas ti apo ko ta. Kandaya per na. Napatpatag ti apo ko mamsiyak nga asawam. Anya ka kadi. Kaslawan patag ti apo kom kan ka. Kat anak mo matama na. Inka gumatang iti sabalya siday. Karnay, tigayat ko. Ay katmangtad ka nga rod iti igatang ko Saaday, hinakman lamangan iti karinderian. Ay, aday ta. Nakaturogan ni baby. Ay, ipaida ko nito indayon na. Mapanak matan iti silid anak ko takitaak no nabara pa ay. Eron, anak. Nakaturog mo't kaya man. Ari kapak man no nabara pa ay. Ay, agyaman ak. Bimaawan. Ay, aglingling at punasak. Ay, nabasbasan ti buok na. Kantibado na. Narusapan itilingat. Ay, ikaklangan iti tawal ti bukot na.
Tapno saan nga ag magatilingat. Inayadak tapno saan ang makariing. Ay, nasayaat mo ta naglingat. Ay, nakariing man nandiya po ko. Panawak pa ilaang ti anak ko ditoy. Dongdong kanto, unay. Aday ta, nakaturog man ang ti apokok. Ay nakakaasimot. Di na nakita ti inana. Tanatay mo't ngamin anang ipas ngay kankwana. Ay, sana nakaadal ti anak ko. Kasanon to lang atan ti masakbayan ti apokok kankwana. Diyos ko, sikala ko man ti makamu kada kami. Awan ti sabali apagkaptan mi no saan lasi ka, Diyos ko. Isurum ko matirum bangaramidan mi. Masayang anak lang amin iti adu atawan na panagtrabaho kay abroad. Tasaan mo ta nakaadal ti anak ko. Awanan urnong ko. Kasano nga ta mapag-adal ko ti anak ko. Kasano adi agsakit ta anak mo? Kahit nakakukutmut lang iti idana. Di naman kami watwatan ti bagina. Amo mati pagdaldalanan ti anak ta, Maximo. Katkatay laang tinobya na. Nagkuna ngamin na makinubya adagos. Imbes na di panagadal na ti asikaswun na iday. Saan? Tainununa naman ngamin ti nakinubya. Kat sikamat ngamin aanang bantay kan kuana. Di mo binantayan ti anak ta. Di nakpabasulay, Linda. Tasaan mo't nga iti amin agundaway kat makitak ti aramidin na. Di ko namkit di. Binaybayam ti anak ta. Di mo inggiya iti panagadal na. Tainununam ngay nasikaso dagiti bisyom. Hoston ko naknay. Makaraman ka kanyak no di ka palagsar ng amang sitsidir kanyak. Kat, kumusta na nga di anak mo manang lain dia? Naimbaganan. Uwan Mirna, iso na laang ta nakapupuklatan iti silid na. Apa ngay? Madanagan ak nga rod. Tasaan mo tinamatagtagar iti anak ko. Dinan samat piman kabaalante napasamak iti nobya na. Ay, awan nga rod Mirna. Manipod na tayo tinobya na. Dakkel tinagbaliwan ti anak ko. Ay sus, kay taama, buwan tayo manang. Tabwa kanya taramidin na. Kan, saan nga bali? Basta, mangmangan. Uwan matkit di, Mirna. Mangmangan. Anyang ay eron. Kastamla ka na yun ay. Awanan ti mararamidam dito'y balay. Nakakukot kalatan dito'y kamam. Di ka pa'y makaluton. Wino aginaw lakuma. Hoy! Bumangon ka man dita. Taing katulungan di inam nga agtrabaho. Di ka lamas yan kaninanang mo. Nakauba di putot mo. Kabayatan di pa nagtrabaho na dito'y balay. Uray agaw awer lakuma taramidam no isaw. Hoy! Eron! Agsao ka mo ta. Apay akasta ka. Kaslawan dangdanggam. Nakamulagat kalatan na nakakukot. Sadok ngo, beng. Hoy! Bumangon ka! Tayin ka sumapol iti pagtrabahoam. Tawan mo't lang pagadal mo. Tadi mo man gamin tinartanimaan tinag-eskwela. So agtrabaho kan. Tapno da igatang mo iti gatas ti anak mo. Maximo, napanan ni Aaron. Awang matitisilidnan. Nay, diyak mo ah. Nakaturog ang itay. Diyak nakita. Hala, napananan nga ay. Nakamiris siguro na. Iso na panen nagsapol iti trabaho na. Diyos ko, anya tinaramid mo aya. Inungtam ka di manan. Saan mo? Ay, bantayam tapo ko tatay naksapulan. Ita lang kami narimwar, makapadanag. Ay, ikuyog mo ni baby. Tarumarak. Adda pa panak, Linda. Nagapuan nyo nga aglola manang Lindia. Sapsapulan mi nga ron ni Aaron, Mirna. Awan batan. Malaman. Napananangay. Diyak amo. Tadi mi napuutan ti iruruar na. Ay sus, apa ngay? Napananangayan. Ay, madanagan akon, Mirna. Napanan nga ta dyan akon ngay. Ay,
Baka dala ang napananabiit, Baka agsublimat lang no, madiam-diam, Madanaga na ka talagan, Merna. Sige, hangkaw na yung agdandanag, tamadimat lang no danag ka nga danag. Baka alaanti sakit kasta. Isong agrelax ka lang manang Lindia. Tabarang agawin matlang no madamdam di anak mo. Papanamanan, Linda. Inak manan agiwara si Timpa Serox ko aladawan ta anak ta, Bareng adan makakita kan kwa na. Ay na, Linda. Manon na bulan tinapalabas. Manipod pimanaw ni Aaron. Awanan na jay. Nagtalawin. Apay ayakas ta ka, Maximo. Kaslawan importansya di anak mo kan ka. Di na nga ron kaya tagawid dito, oy. Bilitim kayo din. Simurot laki din, dayay, kadagiti barkada na. Nagbambanog ka lang. Uray, tainyo man mumutin iti barangay kan polisya. Isudan ti makamoy ti dayta. Maximo. Ay, sayang lang ti oras mo. Tawam mo't pagbanbanagan ti panagsursur mo. Nung nagisursur ka kumaiti na tayong, di may mayat kumabay. Ay, sa payag sakit-sakit ti sikot ko. Kanda ito'y tiyan ko. Diyakon makatrabaho. Ay, awawiram nga ron ni baby, tay nakagangkat iti lakok. Kasan mo mawawir ko? Kit nagadungarod tirik-rik na kiti bagay. Ikuyog mo na. Nateng, utong, okra tarong yun dita. Okra tarong. Ay, kakalugaran, gumatang kayon. Apay, apok, anyat sangitam ngay. Mabisin ka manan. Sige, intapay lang aron agtugaw dita waiting shed one. Tagdede ka. Irwar ko tay balon ta agatas mo dito bagta. Turon nyo dita! Turon nyo! Suman! Gumatang kayon! Suman! Turon! Turon nyo dita! Turon! Suman! Gumatang kayon ni Turon! Talaga nalaing kan gaglako Angel, apo. Takas tamat aramidan ta manipod basita, Lola. Kapilitan ata awam mo't kadwam ijay balay, no di ka ikuyog, apok. Sayang, jakmat ngamin nakita ni nanang ko. Tako namat anatayan, Lola. Adak kumakadkadwak ijay balay. Ay, wala pok. Natay anang ipasngay kan ka. Ha? Lola, adak pa'y payapay ijay Gumatang sa hamat itilako taan natang. Ay, sige. Mapantay ijay, apok. Lola, anya taramidan ta dito restaurant. Manganta, Angel. Agsitata iti fried chicken. Wow! Italaang manan ama kasi da iti fried chicken, Lola. O sige, agtugaw ka dito'y Tay nakagorder iti kananta. Wan. Ala, mangan kan apok. Adto ti kutsara. Ha? Apay ngay amay may samot ti in-order mo amakan, Lola. Maudi ka no tay para kanyak. Ta naibusan da iti fried chicken. Ay, urayan ka nga roden Lola. Ay, saanan? Umunakan. Mangan kalatan ta mabiit laday di amaluto. Madamdama, yigdan ti kanak. Ay, o sige nga rod, Lola. Mga anak atalagan. Nagimas atalaga ti fried chicken, Lola. Sayang ti kwartam. Nangina da ito'y Sana bale tama minsan laang mat. Nala, mangan ka na imbag, apok. Un, Lola. Ayan nan ngay di ka nam, Lola. Ay na, dandanin day jay. Yagdan no madamdama. Sige, mangan ka. Tainak mangala iti danom ta. Mawawa ka, apok. Ayan nga ta ni Lulan. Nalpasa kun anangan.
Ngamawan pa'y laang matjay ka na. O anya, apok. Kalpas ka na nangan. Wan lola, ngamjak na ibus. Adda na bati abasit. Anya, apay ngay. Sayang, apok. Nan, taibusek. Sayang. Lola, ayan ngay tay kanan nyo. Di da pa'y matlain niyang. Kwa. Ngay na, naibus ka no kidin. Baybay amon, uray tadamot to'y nabatim. Isunti pamadpad ko. Ibagaklatan ana ibus. Nga uray jakmut na gurder iti kanag. Taisupay, ti igatang ko. Narabyan ka man na si Mang Pait. Napnapanan nyo man na ya. Lapan kami naglako sa dino pa'y kumangay. Makadlawa kong Linda. Kanayon kayo marabyan na subang Pait. Kundi herban ka paitan. Apay akas lang papapintas ka. Agpapapintas nga. Aglingad nga ron ti buko, iso aherbanak Angel, umay ka man. Apay ka di, lolo. Ipagamtag paisaw. Papapanan nyo kan nilulam. Aglaklako lolo. Sino ti kadwayaw ngaglaklakaw? Adala kaya kadwayaw. Awan mat, lolo. Dua kami laang kan ni lola. Ngamakimbalay ti paglalakwan yaw. Lalaki ka day, nagiti customer yaw. Adda lalaki. Adda mat babae, lolo. Apay ka di. Mala, panawan na kami kan nilulam dito, Angel. Wen, lolo. Apay matakas-ta kaya, Maximaw. Bakbakatan akong ngam kasla pagatapan nakpailay ti dakas. Anyat ang bugay. Sana ka po talakaya kaon. Kit isuksukat na kaon. Linda, sana ka po tadan rig-rig na ka na sakit iti bagay. Kit nawaya ka na mangisukat kanyak. Hay, jak amukan ka. Jak amo na niya klase ti panagpampanunod tadakan ka. Siyak lang arodan tagsapsapol iti pagbiag tayaw. Kastapay lang ti panunod mait. Anyat ang bugay. Awan kastay agsiguradaw. Linda. Angel, apok. Agbatikan dito'y balay. Wain, tainak makilaba iji bangir a barangay. Ha? Umayak lola. Agadal kakit di iti leksyon mo, apok. Di kan sumuro, taadayo ti pagnaek. Sumurot akon lola. Kaya't kaatulungan. Agbatikan. Agawid akmitla adagos tumalpas ti panaglabak. Awan nga minlako taan nateng ita. Iso ang mapanak pa ila makilabada. Sige nga rod lola. Mabit ka laang Wen, apok. Nakaturogan ni lola. Bakit ni lola? Ngam nagagat pa'y laang agtrabaho. Nabannog siguro. Iso ang nakaturog adagusan. Kaasimat ni lola. Nagkutong. Lord, tulungam ni lola. Ikam itipig sana akanayon. Tapno saan nga agsaksakit kan kumapsot. Sapay la kuma. Tagbiag itinapaot ni lola anak asingsingpat. Inton dumakalak. Kat makatrabaho ak. Jak to baybayan ni lola. Tarabayam kumaakanayon ni lola. Lord. No kayat yun, nana. Agistiin kayon dito'y balay. Tagpaay kayon kas babaunin mi. No kabailan nyo pa'y tagtrabaho Ayun napigsaak pa, Elmo. Kabailak pa'y tagtrabaho. Agsapsapo lang kami ni tagbali na katulong ko, nana. Sige, kayat ko, baraw. Umayak mat lola. Jak kayat apanawan nak ditoy. Adamat ni lolo makadwam, apok. Jak kayat ni lolo. Da kayo ti kayat ko akadwa lola. Agbati ka, Angel. Tapno tagluto dito'y balay. Jak kayat. Sumurot akin ni lola. Agbati ka nga, Rod. Di ka makauawat,
Nala, baybayamon lakay. Ikuyog ko ni Angel no di na kaya tagbate. Abay, di ka mabain, itagbalin nga amom, Linda. Naimbaga no kayan na. Ay, basta di ka mapan, Angel. Nagado ang matrabaho dito'y balay. Agluto, aglaba, aginaw, kindadto mabay. Basta jak kaya tagbate dito'y balay. Nala, di ka nagsangit, apok. Hawan, ikuyog kan, Angel. Pampanoy nuyam tumait. Aming ipagana, tungtung paalim. Amo makasapulak ni Angel dito'y balay. Ikuyog mo kinin. Ay, apayakasta ka, Maximo. Di basit ni Angel. Di mo maaw-awer nga ura itimpla amla kumamot itigatas na. Awampay na puutak. Ngam itata maibaunan. Hagkala ka man. Rugihan nakman nila si Direnain. Dahil takat ti paglaingam, ti agsider. Awan, serbete na aramidam. No isidsider mo tubot laang. Ay, sanak nga agsidsider. Ibagbagak laang, Maximo. Oston, ika nagsaupay. Napindas to'y apo ko Nana Linda. Ha? Elmo. Manutawan mo, Nineng. 13 kun, tata. Ne, tartin mo lagayam, Nineng. Kasla balasang kan. Balasang ti sukog ti pamagim. Siguro, adan boyfriend mo niya. Ha? Ay, awan pa'y, tata. Rumpang laing ubing ka pa'y. Agiskwela ka kit wan? Uwan, tata. Ay napasensyakan barok no ingkuyog ko to'y apukok. Kat agyaman nak ta maawatan nak. Wan, maawatak, Nana Linda. Un gayam, talaga ka ding awanin damagyo ni Aaron nga anak mo, Nana? Ay, awan nga ruden barok. Adon atawan tinapalabas. Ngam talaga saan minan lasarakan ti anak ko. Kaasimot nga rod, Nana. Uwan nga rod. Dakkelan ti anak na. Ngam di pa'y nagawawid apulos. Agbati ka apok, Wan. Tabi na unak ni tatam nga Elmo amapan makitsenda. Sumurot ako, Lola. Saanen tamabiitak laeng. Mapan kayo, Nana. Kapno makaawid kayo matladagos. Ay, sige, Barok. Angel, mapanakon agwalis kay di paraangan, Wan. Wan, Lola. Sige, mapanakon, Elmo, Barok. Sige, Nana. O sige, tata. Inak pa'y agwalis iji paraangan. Madamdaman, Angel. Umay ka, tadaman iparamid ko kin ka, balasang ko. Ha? Anya day tata, Elmo? Amum ti agmasahe, Angel. Ha? Saan, tata? Amom. Saan? Isuro ka. Ha? Jak mo, tata Elmo. Isuro ka nga rod. Ala, umay ka, Angel. Nalakalaan. Basta surutem amin nga ibagak. Ha? Alan, umay kan. Mapantan iti silid, Angel. Apay ngay jay silid, ti papanan tayo. Basta umay kan, Wan. Di daking ka man na. Di kagbot-botang kanyak. Nasing petak mat. Awan mo't dakis na no, iggaman ka, sanaya. Tata Elmo. No agtulnog ka kanyak, ikan ka iti adu akwarta. Ala, umay kan. Ta isuro ka nga masahe, Angel. Kastoy ni, tumalikod ka. Ta ipadas ko iti bukot mo. Kastoy. Ala, umay kan. Jak kaya tata Elmo? Maysa. Saan man ang natangkin ti ulam? Umay kan ko na. Uwan tata Elmo. Uston tata, nabanugak ko nga agmasmasahe. Madamdama pa'y. Bukot pa'y tinalpas mo. Jak pa'y lasimango. Masahim to pa'y ti barokong ko. Wen, takas lang marigata na kagangas. Nga masahim pa'y ti bukot ko. Tajak pa'y napnak. Sumangpit ko man ni Lolak. Mabut-butangak man ka ni Tata Elmo.
nagbastos pa'y. Inig ka man na ti patong ko itay. Sige, tasumango ako, Angel. Itimot sa ako, ti masayam. Ala, agdatan. Lord, sumangpot ko man ni Lulak. Angel, lukatam na ito'y. Handa ako, nabok. Thank you, Lord. At ni Lulak. Nagbitmut na si mangpot ni Lolam. Ala, ang kalukatanan ti daw, Angel. Angel. Ngam na di mo ibagbag amin na sahin na ka. Tapno na siya at kakanyak. Nawatam. Uwan, tata. Angel. Uwan, Lola. Umayan. Lola, agawit tayo na bigat. Ha, taapay. Basta jak kayat dito yan. Ituludak nga agawit. Kaya't kung tagawit ijay balay. Ha, apay aya, Angel. Basta, uno saan, umikat kayon dito yung agtrabaho. Anya, ay na, sayang timatgadak dito yun pumanawak. Tapno makaurnong ta itipagadal mo, apok. Lola, no diyo kaya't ti pumanaw, siyak lang arod. Agawid akon, Lola. Nasaya at nag-awit ka, Angel. Napnood na kadwag dito yung balay. Uwan, Lolo. In ka man umutang iti arak, Esther. Ha? Kasta lang arudan ti kasasaan yo. Uminom kayo pala ang iti arak. Nagadun ti nagtubo abukol ti tasaksaka kan imima yo. Kuna ni Lola agawt kano ti kakasta. Kat maiparit kano ti arak kada kayo. Wan, tapno makatulog ang iti nasimbang. Diyak namin makatulturugan. Hala, hinggang din, Angel. Angel! Umayin ka man. Apay ka di, Lolo. Agtugaw ka dito, abay ko. Rabiin, Lolo. Makaturturog akon. Agindakan dito'y tugaw. Uray sa atin tungwait. Mabuti nga kagmay-may siya dito'y. Isa agad doon nak. Ha? Sige nga rod, Lolo. Ala, agindakan. Agpungan ka dito'y lupaw. Ha? Ala, di ka agpatay-patay. Agpungan ka. Sige nga rod, Lolo. Angel, naglapsat ka. Lolo, apay nga gigaman nyo ti. Shh! Di ka natagari, Angel. Aguli magkalain. Lolo, diyan kaya tararamidin nyo. Umay ka man. Inak ikaskas na. Lulunak. Isuarumbang lang agtulog ka kanya. Naawatam. Saan, Lolo, pangasiyo? Apo ko, Dak, na mapingay kaskas tayo, Dak. Ipatandak. Dita kayan! Hey, Angel! Agsubli ka! Hey! Papalamon! Rabrabi eh. Lumapay nga imay ka, Angel. Ni Lolo, Lola. Kaya't nakagundawayan. Aniya. Ti ayop alakay. Naimbag ta nakatarayak, Lola. Diyak kayatan ni Lolo. Diyak kayatan ni Jay. Ay, mala. Dito'y karngag na adapok. Ay, diyak man kayat dito'y Lola. Tauray ni Tata Elmo. Andada ka sa panggap na kanya kidi. Diyak laing bagbaga kada kayo. Aniya. Sige, sir. Alaan yun day tatao. Taibalod yun. Linda, anya ka kani. Awan mo na kas nga naramid ko iti apo ko na. Apa nga pabalon na ka. Awanan kay tibangin. Nagan ano sakit idanam. Amin nga kakasakita pa nagsasaom kanyak. Amin analas nga ugalim. Tinilmon ko amin dagita. Taasawa ka kat nga rod. Ngam tinaramid mo kin Angel.
Jak pulos mapalabas tayo Pagasim, di nagpaibalon. Masaksakitak lang arunan. Paibalon nagpailang man. Kahit ang arod kahit. Masaksakit ka. Nga maraming mo pa'y latimang kundaway dapo ko ta. Mismo nga po ko, kasta taramidam. Arsab! Angel,ag-enroll ka ni Tico Lehio. Awan pagadal ko iti kolehiyo, Lola. Uray sa anan. Nakalpasak mo din iti high school. Basta agadal ka. At ni Apo Diyos amang tultulong ka data, Apok. Patya ka di natabaybayan. Kanayon ko ngay karkararag. Asabay kumaata makaadal ka. Marigrikatan kayon nga agtrab-trabaho, Lola. Nakapsut kayon. Kan pasaray aguyak kayon. Napigsaak pa ay. Kapailak pa ay. Natanap ti bagi kiti trabaho. Gagangay lang uyak na ito. Lola, Ala, ingkagin rolan wan. Alaam na ito'y. sige nga ron, Lola. Kati kay madanagan. No awan klase, sumapulak mat iti part-time job ko. Tapno makatulong ak kada kayo. Ay, nasaanan. Ipamay-samkit iti agadal. Tapno saan ka mabagsak. Kabailak na ito'y. Ay, nadiskart ito'y lulam ko namsa. Basta agadal ka anaimbag. Lola, rabiin. Maturog kayon. Ala, umunakan ang maturog. Talapasag pa'y da ito'y apok. Nagadumanan ama ni daytaing kirugyo, Lola. Wen, apok. Kat tinapinta sa ada amag. Siya aktimang supply iti amin nga store dito lugar tayo. Kan iti daduma pa'y abarangkay. Wow! Mayat nga ruda, Lola. May mayatan ti kasta ta narigrikat samot ti makilabada. Wen, nagdagsan nagiti uli sa lablabak. Nagpupuskol. Pipi ati kastoy. Tagluto aklang iti manay. Sakun to i-deliver. Wen nga rod. Kat numapanak mo tag-eskwela. Mangitugot ak iti ilako kiti pagadalan, Lola. Imbagak iti school nga aglaklako tayo iti mani. Kat ado tinagorder. Aya! Sige, makaambu ka karod. Apok! Ay na, maudin ang deliveran ta dito'y apok. Agawid tantaon. Lola, malabasan ta ti balay da Tata Elmo. Di nagtrabahuan nyo idi. Naala, di mo lagi pun tinapalabas, apok. Wain, lipata mo day chay. Lola, nagadumot ti tao di ta balay da. Nay, un ngagpaisaw. Adda siguro paskan. Kitaan nyo ti dakkel aladawan ang nakapaskilitayan ti gate da. Nay, ladawan mat ni Elmo. Ala, natayan ni Tata Elmo, Lola. Ala, un ngagpaisaw. Apay nga ta, nagubing mata na natay. Ay, umay ka, apok. Dumagas ta. Taintabang tin iti uray basit lang abuloy ta. At datamutla dito yan. Abuluyan nyo nga ore kas jiti naramid na kanyak idi, Lola? Awan madita gimulmula iti sakit tinakam. Iso nga umay ka. Intalamang tin iti abuloy ta. Kalpasan na, pumanaw tamutla at hagos. Lola, diyak makaturog. Ay na, alpada ta, apok. Ay na, maragsakan ak. Kan makasangit hak, itinakaro aragsak. Nakamaudyanan na, pakalpas ka niti panaghadal mo, apok. Agradwar ka ninton bighat. Ay na. Utang ko ti amin kada kayo. Agyaman at unay kada kayo, Lola.
Da kayo tinagbalin nga ama, ina kan lolak. Ado tinagbalin nga akamyo iti bihag ko. Ni Apo Diyos, ti kang runaan na pagyamanan ta. Taiso tinang tultulong kadata. Uwen lola, kanayon tayong agkararag. Kat naayat una ni Apo Diyos kada tayo. Ay na, malagip ko lang ni tatang mo. No sa dino nga tamot kantayan na ita. Kailiw ko na makita jay amam, apok. Lola, Patsak amaragsakan na jay, no makita na ka. kaya't kumata na makita ni tatang ko, Lola. Ngam, di tayo matam mo. No sa dinon tayan na ita. Anya, agabrot ka ko nam, Angel. Apay nga kat mabalin mo mati sumapul iti panggadam diti pagilyan tayo. Ta profesional ka matan, apok. Lola, bakit kayon? Sumagmamanolaan atawan ti panagbiagyo diti lubong. Iso amasapul ang makaurno nga kadagos iti kwarta. Tapno maipaayan kayo iti napintas sa panagbiag. Dakdakkel nga amang ti sweldok no aga product. Apok, jak kasapulan ti ado a kwarta. Ti importante, makasapul ka ni ti permanente a trabahom. Kat saan mo mapadasan dagiti rigat anapadasak. Iso apang nga asim, di na kumamat panawan. Apok. Lola, ladingitak. Ngam napintas nga oportunidad agur-uray kanya kajibal lang si utaaw. Apok. Sapay ko mata maawatan dak, Lola. Di dak ko magurguraan, wan. Tapara kada kayo tar aramidak. No amok la ko maapanawan nak. Di ka la ko man binagadal, Angel. Para kada kayo tiya adayok. At danto sorpresa kada kayo. Hello, Manong Inso. Hello, Angel! Agpakpakaasi akmanan kada kayo, Da kayon ti pangital kak ni Lolak. Tada kayong matikaasit kan ang kaaruban na dita. Wunin, Angel! Di ka madanagan! Kanayon ko asok nalan ni Lulam! Nakaranting lata! Di ka madanagan! Agyaman ak mang Inso. Di kamot madanagan, tadan to kwarta nga ipawit ko. Ay na, baybayan man ta kwarta-kwarta, Angel! Saan ang mga agpapabayan? Basta pawitan kayon to. Pakibanban tayo ni Lolak, Wan, di ka madanagan! Okay lang ni Lulam ditaw! Di ka agdandanag dita, Angel! Agyaman akmanan, mang Inso. O sige nga rodan ha. Umawagak tumanan. Bye. Ay, narigat gayam ti maya dayo iti ipatpatag. Ngam, masapol nga ibturak ti iliw ko kan ni Lolak. Nagsakripisyo ni Lolak iti ubingak. Aging ka di makalak. Iso asubadak mo't dayta kinaimbag na kanyak. Patpat gakunay ni Lolak. Iso nga agurnungak. Ta ipaayak iti napintas a panagbiag. Tinabangunak nga ina. Ama kan Lolak. Hello, Angel! Apok! Hello, Lola. Agawid ka, apok. Manunataon mo dita abroad. Kailiw ka una yun. Agawid ka na. Intunal pasan ti sorpresa kada kayo, Lola. Anya, jak ka sa pulan day ta sorpresa. Sikati ka sa pula, kapok. Kailiw ka una yun na makita kan marakop. Basit la pa nagano sen, Lola. Promise. Agawid akton apaman amalpas ti sorpresa kada kayo. Basta agawid ka, tamailiwakan ka, Angel. Un, Lola. Agawid akton iti mabiit. Sige nga, Rod. Urayag ti panagawid mo, O sige, Lola.
Maturog kayo nga rudan, tarabi editan. Di ka agpuy-puyat, wan. Wan, apok. O sige, bye, Lola. Bye, apok. Ay, marik na akong itibagik. Kasla nakapsuot akon. Saan na nakasitisigod ti kinapigsak. Jakla kayat nga ipadlaw iti apokok. Ay, kailiw ko na yan ni Angel. Kastamatan ka ni Aaron nga anak ko. Diyos ko, saan na ka mauma nga kararagkan ka? Kanagkidaw iti tulong mo. No sa di numantayan ti anak ko. Ilisim ko may tiyan yaman na pagkat. Katsapay la kuma. Tagparik na amatan no sa di no tayan na. Tignayam ko matagawid ang apo. Kaya't ko na makita tinagpukaw nga anak ko. Sino nga taday ito'y nag-chat kanyak? I-open ko man. Hello. Mabalin ti umawag, Angel. ASAP, please. Ni. Sino nga taday ito'y? Replyak. Aday ta. Ni. Umawag mo tan. Hello? Hello, balasang ko. Lulam ni Linda, saan ka di? Wan. Sino da ka di, sir? Diyos ko. Sikang agpaiso. Nakita kami nagitipos mo iti Facebook mo. Kat pasig aladawan ni nanang tikadwam ijay. Nanang, kunayo? Anya ti kaya ti asawan? Angel, anak, siya ti amam ni Aaron. Anya? Nukasta? Sa dino tayan nyo ita? Nabayagan na sinapsapol da kayo. Nang runakan ni Lola. Kailiw na kayo na makita. Diyos ko. Jaklaim pagarop nga kita kami pa iti amak. Nga ura iti social media laang. Oh, agyaman ako na'y apo. Tinasayaat. Jack pala ibagbagakan ni Lola ti maipapan ka ni tatang. Tungpalag ti saritaan mi iti amak. Ta sorpresaan mi ni Lola. Apag iso, nalpasan ti pinaramid ko abalay ni Lola. Asikaswa kong dagiti yawid ko iti Pilipinas. Tagawid akon. Nana Linda, ayan yaw. Nana Linda, adaitad ko asuman. Nay, awan sa mo, dito'y balay na. Nakalukat mo tiri daw. Nana Linda, ayan yung ay. Ha? Nana Linda, ada kayo magayam nito, likod tiri daw yaw. Apaya nagida kayo di tangay. Ay, saus, agar arang ang laang ni Nana Linda. Ay, magkatakaw, taitaray ko ni hospital. Kat, kumusta ni Lola, Mang Inso? Diyak pa'y nakita in jail. Ag-agasan dagiti doktor. Ay na, marigatan nga aganga si dintaray ko dito ospital. Naatakin sa. Diyos ko, ni Lola. Diyak kaya tamatay ni Lola, Mang Inso. Ikararag tayo ha, in jail. Ayan mo nga Inton bigat pa iti flight ko. Ay, kunak noon dawikan. Kunak no madaman ti pa nagtayap ti aeroplano. Basta pakikita yun ni Lola, Pakibagayo ko makadang iti doktor tasig aswandaan na imbag. Kumusta ni Lola, Mang Inso? Ay, awan?
Alanganin sa ninjay. Anyat kayat yu asawan. Anyang alanganan. Alanganin sa amayawi dita. Intong bigat kanupay. Awanin ti rumbang nga pagdanagam. Tanaispalin ni lulam. Agyaman Diyos ko. Naimbag ata, naitaray ko adagos iti ospital. Na-slight atake ka na. Ngam sa nagrabe, injay. Agyaman Diyos ko. Angel, apok. Ay na. Kailiw ka na yan, apok. Lola, agyaman nagtawan taga sa napasamak kada kayo. Naayat at talaga ni Apo Diyos. Pinatkan na tikid daw ko ang makita kan maarakop ka manan. Patpatkan ka unay, apok. Patpatkan kayo matunay, Lola. Agsagaan na kayo ha. Agawit tayo itan. Igatangan kayo iti wheelchairyo. Tapno saan kayo amabanog amag na. Aking balay iti daytoy. Apay nga adrata ditoy, Angel. Oh, adto iti kartib, Lola. Kartibon nyo tiribon dito ayan tiri daw. Aking balay ditoy aya. Apakibiyangan ta kartibon day ta dekorasyon da di tari daw da. Maong tanta. Saan, Lola? Syakti makamu. Basta kartibon yun. Sigurado ka? Wen, Lola. Alan. Sige nga, Rod. Ada ita. O sige. Lukatan yung tiri daw, Lola. Sige. Ala, sumrak tayon. Iduron kon ti wheelchairyo. Sumrak tayon iti kabarbaro abalayyo, Lola. Balay ko nga. Sagot ko dahi ti abalay kada kayo, Lola. Para kada kayo. Anya? Ay na, apaya di mo yung bagbaga. Nga dagayam kastoy abalay dito. Sapay nagpinta sa balay dito. Uwen, Lola. Balay yu dito. Ay na, apok. Agyaman Agam napatpatag kalata kanyak. Ngam tinayin materyala na banag. Iso adin akong panawan, wan. Uwen, Lola. Promise. Kan saan laday ta? At dapay may isang agurure a sorpresa. Para kada kayo. Mapantayo iti silid. Iduron ko man ang wheelchair yo, ha? Sige. Ala, lukatan nyo tiri daw ti silid yo, Lola. Warn, apok. Nanang! Sino? Aaron! Si kakadidahitan na nako! Uy, Nanang. Siya. Patpatgan kayo unay, Nanang. Pakawanan da ko, ma. Itaakla, nagpakita ka na kayo. Nabayang inururay ko ti panagawin mo. Nabayang sinapsapol ka. Namnap-napa na. Kailiw ka unay. Kailiw kayo unay, Nanang. Ato tinagdala na iti kalabas. Iso ang pakawanan da ko, ma. No saan ang nagpagpakita ka na kayo. Idi pimanawak. Nagkatang-katangak. Naigumunak iti bisyo. Aging gaan na ibaludak. Ngam kalpasan ti adu atawen. Nakarwarak. Ada ng tulong kanyak.
Anak kapan iti abroad. Gamiti kaadak iti abroad. Dagsang gasat. Tanakatumpungak iti nauyong nga amo. Isu ajak makaawag dito'y Pilipinas. Aging nga imakarak iti nagtrabahwak. Kaasit Diyos. Nakatumpungak bitlaangan iti nasingpit nga amo. Nagurnungak. Isu ang nagawid akon. Anak ko, di kan pumanaw. Nanang, di kayon panawan. Asikaswin kayo. Kabayatan ti panagbakit yo. Pagulidanan kayo nga ina. Nakasingsingpit kayo unay, nanang. Lola, makipagnaid kamin ka ni tatang dito'y balay mo, ha? Sasawamot a balay ko, apok. Balay tayo atalo. Ikarik, Lola. Saan kayon apanawan? Dito yan ti pagtrabahwak. Agtalinaid kayo kanitatang diti balay. Bantayan na kayo ni tatang. Katsak mo ti manggad iti para iti pagbiag tayo atalo. Ay na, agyaman hak, Angel, apok. Sikat ti impa ay ti Diyos sa sungba. Dagiti arapaap kung iti biag. Ti amok, agnanayon ang ti panagrigrigat ko. Ti panagsaksakribisyo. Naayat unay ni Apo Diyos. Tapinatgan na amin ngayong karkararag ko. Patpatkin kayo unay, Aaron, anak ko. Angel, apo ko. Ipatpatagda kamot unay, nanang. Nakarkaro pa iti panang ipatagmi kada kayo, Lola. Dayto yan ti subad ti ado arigat a panagsakripisyo yung iti kalabas. Bueno, papagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, ana pauluan, ti sakripisyo ni Nanang. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.